Hi pawb, Lucas Watts dwi. Dwi'n gynaelod o'r Rhwydwaith Seren a fi'n yn astudio athroniaeth, gwleidyddiaeth ac economeg yng Ngholeg Wadham, Prifysgol Rhydychen. Nes i wir mwynhau fy amser i gyda Seren, a ges i gyfleoedd jyst wneud pethau mor ddiddorol. Des i ysgol haf yma yn Rhydychen, ges i wythnos o brofiad gwaith yn Llundain, a jyst cymaint o gymorth wrth wneud ceisiadau prifysgol. So fi jyst basically meddwl bod y werth Cymru mantais o bobeth sydd ar gael. Fel chi newydd clywed yn y sesiwn croeso, mae'r dosbarth Meistr, chi'r fi'n ei gwylio, yn taclo'r cwestiwn mawr ynglyn â newid hinsawdd. A gwych chi glywed y sawl academydd yn sôn am sut maen nhw'n taclo'r topic yma o'i maes nhw a brynigaeth. Mi fydd y sesiwn yn ffocysu yn bennaf ar y cwestiwn beth yw'r her mwyaf wrth geisio taclo newid hinsawdd. So yn gyntaf, mi fydd Dr Matthew Jones yn ystyried sut fedrwn defnyddio llenyddiaeth a'r cyfryngau i archwilio mewn i gyfidion am newid hinsawdd. Wedyn, bydd Dr Kate Evans yn trafod newid hinsawdd o safbwynt daearyddol yn ystyried rhai heriau amgylcheddol a chymdeithasol sy'n ei gwynebu ni. Ac yn olaf, mi fydd Dr Kelly Young yn trafod y cwestiwn o safbwynt busnes, yn edrych ar sut fedrwn hybu busnesau i weithredu mewn ffordd mwy dibynadwy. Wrth rando, jyst sgwennwch ychydig nodiadau yn beth ych chi'n ffindo diddorol a'r pethau chi eisiau gwybod mwy amdanyn. Ond ie, chi wedi clywed digon o fi nawr, draw ni at yr arbenigwyr. Shwmai bawb, mae'n neis iawn cwrdd â chi y gyd. Matthew Jones dwi. Siwr fod mae'n amlwg bod fy ail iaith yw Gymraeg, felly dwi'n ymddichwiro ymlaen llaw am fy cymgymeriadau y gyd pryd siarad eich iaith. Dwi gweithio ar y Prifysgol Northeastern in Boston, USA. Dwi'n dod o America yn reiddiol. Roeddwn i'n byw yn Gaerdydd am un flwyddyn. Tua 5 flwyddyn ôl, ble o'n i gallu ddechrau ddysgu chreu o Gymraeg. Dwi'n gweithio yn y rhaglen ysgrifennu yn yr adran Saesneg yn Prifysgol Northeastern. Dwi gweithio ar hanes Gymru a Lloegr. A heddiw, dyn ni'n mynd edrych ar y gwestiwn beth yw'r her fwyaf wrth daclo newid yn yr hinsawdd. Yn arbennig mewn geriau o cyfuddiadau a diniathau. Reit, wel, gad i ni ddechrau. Felly, dyn ni'n mynd edrych ar y pwnc o llenyddiaeth a phrotest. Reit, a rhai o gwestiwn yw sut mae bobl yn defnyddio llenyddiaeth a chyfryngau i fynegu ei ofnau. A sut maen nhw i'w defnyddio i drio gorfodi newid. Reit, pam ydyn ni'n mynd siarad am llenyddiaeth a wedyn newid yn y hinsawdd. Sut? Wel, gada ni ddechrau gyda rhai o termau allweddol a syniadau sy'n mynd cario ni trwy'r PowerPoint. Un yw cyfeiriad, sy'n cyfeirio at person, lle neu pheth mewn darn o llyfyniaeth i greu effaith penodol. Right? A byddwn ni yn dychwelyd i hyn, ond am nawr, just cofio y gair. A hefyd, dyn ni'n mynd ystyried darllen manwl, sy'n golygu dehongli dewnyddiau drwy arsylwi ar fanylion mwyn deall yw hysteron eu cydystynau yn well. A byddwn ni'n gweld bod dwi'n awgrymu bod mwy na tebyg, quite aml, bydde di yn ffeindio mwy na un ystyr a cyd-destun. Right? Felly, gada ni edrych, gada ni fentro i gweld beth sy'n mas yna. Okay? Wel, gada ni just defnyddio un esiampl. Right? Mae'r ymadrodd Big Brother is watching you. Mae llawer o bobl nabod e. Mae'n ddod o'r llyfr 1984 gan George Orwell. Bydde i dangos chi just un rhan o'r llyfr.
ble ni yn gweld y geiriau, tymod, am y crwc, mwy na llai cynta yn y llyfr, right? Mae cafodd e cyhoeddi yn Saesneg, fel llawer o chi yn nabod siwr fod. On each landing, opposite the lift shaft, the poster with the enormous face gazed from the wall. It was one of those pictures which are so contrived that the eyes follow you about when you move. Big Brother is watching you. The caption beneath it ran. 1984, George Orwell. Felly, beth nawr? Wel, ti'n gweld bod mae pobl yn defnyddio y geiriau I calw sylwi at bobl go iawn yn y byd. Right? Felly dyma rhai o bobl wedi wneud poster sy'n gynnwys Barack Obama. Right? Big Brother is watching you. Okay. Well, oes dim ond un ffordd I newid y geiriau Big Brother is watching you? Dim peryg byd. Pwy arall bydd yn nhw yn cymhwyso fe? Donald Trump. Ar y ben arall, right? Ti'n gallu gosod Barack Obama ar y chwith a Donald Trump ar y dde, right? Felly maen nhw defnyddio yr un geiriau am y ddau nhw, right? Ond wedyn dim just bobl o America, dyma Gordon Brown yn y Lloegr, right? A dydy ni dim ond yn cael ei defnyddio yn y byd Saesneg. Dyma'r un geiriau yn cael ei defnyddio yn y Ffranc, right? And maen nhw cadw y geiriau yn Saesneg. A dyma nhw yn Rwsia. Big Brother is watching you. Ledled y byd a ledled yn y Saesneg. Felly maen nhw yn cyferio i'r llyfr, right? Achos mae geiriau yn dod â rhai o symbolau a golegu gyda nhw pryd bynnag maen nhw yn cael ei defnyddio I disgrifio rhywun. Right? Ond beth nawr? Right? Dyn ni wedi dychwelyd i'r un cwestiwn. Beth sy'n digwydd, beth mae'n olegu pan mae bobl yn defnyddio'r un geiriau I gyflawni pethau gwahanol. A hefyd, sut mae hyn yn berthnasol I newid yn yr hinsawdd, right? Ac ein ymdrechion i'w daclo. O gadi ni ddechrau. Right? Pryd chi yn meddwl am pobl sy'n moyn calw sylwi I newid yn yr hinsawdd. Maen nhw defnyddio geiriau fel hyn. To be cool, stop global warming, felly poeth ac oer. Wedyn, maen nhw defnyddio geiriau yn y Gymraeg hefyd. Diolch I chi blant I ddangos y ffordd, felly y symbolau o blant ar dyfodol, right? A hefyd, stop polluting nature, ddair am bydd, Cymru am bydd. Mae rhaid I ni yn gwarchod y ddair, right? Ar gyfer y blant. A hefyd, dyn ni gallu meddwl amdano mewn geiriau o pethau bod oer neu boeth. Right? Digon o hawdd. Ond beth sydd a sydd ddim yn cynhesu byd eang. Right? Yn gynharach, ti gofio bod gallu ti yn gweud bod mae Obama yn Big Brother neu Donald Trump. Right? Dau pobl wahanol iawn. Felly beth yw cymhesu byd eang? Global warming is not healthy for children and other living things. Felly, un peth, mae'n not healthy, right? Global warming is a plague. Felly, dau beth, not healthy a plague. Ti'n gallu, pigo lan ar thema. A global warming is real. Go iawn o fe, right? Dim cwestiwn am hynny. Mae'n real, a plague,
and not healthy. Right? Ble mae'r dadl? Ond dyna fe. Mae'n mas yna. Achos beth sy'n digwydd pryd ti yn cwrdd â bobl sy'n teimlo mewn ffordd wahanol. Global warming is baloney. Global warming is a huge fraud. Global warming is a communist hoax, right? Mae'r geriau. Global warming is. Ond nawr, dydy ddim go iawn. Dydy ddim not healthy. Nawr, mae'r syniad I gyd. Mae'r hall syniad o baloney, neu communist hoax, neu fraud. A os I ti yn darllen manwl, ti gallu weld bod nawr mae bobl yn calw ar symbolau fel banner, fel gladgarwch, right? A hefyd llafur, right? Felly, yn yr un llaw, global warming is real. Mae rhaid I ni yn gwarchod y plant, y paratoi am y dyfodol, am y ddair. Ac a llaw arall, global warming is a communist hoax. Os I ti yn gladgarwch, wedyn ti'n meddwl hefyd bod mae'n hoax, communist hoax yn arbennig. Yr un huge fraud, right? Nawr, y cwestiwn yn dod, oes prydau'n debyg yn eich ardal chi? Yw bobl yn defnyddio'r un symbolau? Mae'n ymddangos I fi bod maen nhw. Right? Cewch chi farw o henaint, ond chawn ni'n mor fraint. Right? You'll die of old age. We won't have that luxury, right? We'll die of climate change. Right? Felly, yn y Gymraeg, maen nhw calw ar yr un pethau. Right? Mae rhaid I ni yn gwarchod y ddair, am y dyfodol. Mae rhaid I ni yn meddwl am y blant. Sefyll lan am y blaned. Right? Rise up for the planet, stand up for the planet. Mae ein gartref yn toddi. Right? Yn geriau o pethau bod chri boeth. Right? Maen nhw yn defnyddio yr un geriau yn y Gymraeg a yn y Saesneg. Right? Yr un ffordd, wel, mewn ffordd tebyg o sut I ti'n gallu calw ar Big Brother is watching you I siarad am llawer o bobl. Mae bobl yn gallu galw ar global warming I mynegu llawer o teimladau. Right? A maen nhw yn cael ei defnyddio mewn ffordd tebyg dros y byd. Right? Beth nesa? Okay. Nawr, da ni wedi ddysgu tipyn sut I ti yn gallu cyferio at llenyddiaeth rather, mewn ffordd wahanol, a hefyd sut I ti yn gallu calw ar newid yn y hinsawdd, right? Neu cymhewsi byd eang mewn ffordd wahanol. Beth ydy ni'n neud gyda hynny? Right? Pamedia o bywys. Pamats. Right? I ble allech chi fynd? Ble oed ti fynd I casglu mwy o gwybodaeth? Neu hefyd I siarad â pobl eraill. Right? Gyda phwy allech chi yn siarad? A sut fedrwch chi yn ei wynebu? Mae'n ymddangos I fi bod mae'n hawdd iawn I ateb cwestiynau yma, pellau, cwestiynau felly, os I ti dim ond, os I ti dim ond siarad a, trio siarad a bobl sy'n cytuno gyda ti. Right? Hawdd iawn. Mae'r her mwyaf I fi
efallai, yn ddod pryd ti yn trio siarad â bobl sy'n anghytuno, sy'n defnyddio'r un geriau i gweud pethau wahanol iawn. Right? Felly dyna un ffordd i meddwl am llenyddiaeth a phrotest a deniathau pryd ti yn wynebu newid yn yr hinsawdd. Helo, a chroeso i'r sesiwn flas ar ddeiryddiaeth yma. Kate ydw i, ac rwy'n deirydwr dynol. Nawr i fi, un o'r pethau mwyaf cyffroes am ddeiryddiaeth yw'r ystod o wahanol testunau mae'n cynnwys, a'r amrywiaeth o wahanol ffyrdd mae'n cynnig i ni i ymdrin ar byd. Nawr heddiw, byddwn ni'n gofyn beth yw'r her mwyaf ar gyfer ymdrechion i ddatrys newid hinsawdd. Ac mwyn i ni geisio ateb hyn, mae'n rhaid i ni adnabod bod newid hinsawdd yn cynnig sialensau amgylcheddol a chymdeithasol. A dyma'r reswm bod deiryddwyr dynol a ffisegol wedi gallu cyfrannu at ein dealltwriaeth o'r mater. Nawr, mae'n bosib bydd rai o'r iaith rwy'n defnyddio heddi yn newydd i chi. Peidiwch â phoeni. Os oes unrhyw beth ydych chi ddim yn siŵr ohonyn ni, gwasgwrdd saib, nodwch y gair neu rhif y slaid a gallwch chi wastad dod nôl ati nes ymlaen. Reit, beth am ni gychwyn? Nawr, byddai'n onest gyda chi, dwi ddim yn mynd i roi ateb taclus i'r gwestiwn yma. Be fyddai'n wneud yw amlinellu peth o'r hanes o ymdrechion i ddatrys newid hinsawdd, a wedyn gofyn i chi i benderfynu ym ble ydych chi'n meddwl mae'r heriau mwyaf. Un o brif heriau newid hinsawdd, ac a dweud y gwir unrhyw un o'r materion amgylcheddol sy'n gwynebu ni heddiw, o llygredd plastig i dlodi ac anghyfartaleddau byd-eang, yw adnabod a chodi ymwybyddiaeth o'r broblem. Yn achos newid hinsawdd, mae gwyddonwyr gan gynnwys deiryddwyr ffisegol wedi defnyddio technegau mesur nwyon atmosfferig a thymereddau ar y pryd, ar y cyd a data proxy wedi ei gasglu o archifau hirach dymor, fel dendrochronoleg, so astudio cylchoedd coed, anyleiddio creiddiau ia a dyddodion morol, a trwy hyn llwydwyd i gynhyrchu cofnodion hinsawdd manwl gywir sy'n estyn nôl 800,000 o flynyddoedd i'r gorffennol. Dengys y recordiau hyn yn newidiadau sydd wedi digwydd dros amser. Un o heriau mwyaf y newid hinsawdd yw i fod i'n broses mor hir dymor, ac erbyn i rai o'i sgil-effeithiau mwyaf dod i'r amlwg, bydd y cyfle i weithredu a chymryd mesurau i atal y broses wedi mynd. Nawr mae cysylltiad uniongyrchol rhwng newid hinsawdd a datblygiad a twf cymdeithasol. Mae lefelau carbon dioxid yn yr atmosffer wedi cynyddu ar y cyd a datblygiad ers chwyldro diwydiannol y 19fed a'r 4edd ganrif ar 15, ac wedi cadw i gynyddu ers hynny o ganlyniad i twf diwydiannu, cynhyrchu a phoblogaeth. Amlinellwyd sialensau amgylcheddol a chymdeithasol ein datblygiad yn y droddiad Brundtland a'i gyhoeddwyd yn 1987 gan Gomisiwn y Byd ar yr Ymgylchedd a Datblygiad. Roedd yr adroddiad yma i fod yn agenda ar gyfer newid byd-eang, ac ohoni daeth y diffiniad ar gyfer y cysyniad datblygiad cynaladwy. Hynny yw, datblygiad sy'n cwrdd ag anghenion y presennol heb beryglu gallu cenhedloedd y dyfodol i gwrdd â'i anghenion nhw. Nawr, pwysleisiodd yr adroddiad nad oedd datblygiad yn ei hunain yn peth wael. Yn wir, nododd bod datblygiad yn holl bwysig i oresgyn tlodi, ac y byddai byd lle roedd tlodi yn endemig dan beryg barhaol o drychinebau ecolegol a pheryglon eraill. Beth mae hyn yn ei awgrymu yw fod byd lle mae manteision datblygiad yn cael ei rhannu yn fwy cyfartal, gan osgoi eithafoedd mawr rhwng cyfoeth a thlodi, hefyd yn byd sy'n iachach yn ecolegol ac yn fwy gydbwys yn ei berthynas a'r amgylchedd. Mewn geiriau arall, mwyn bod yn gynaladwy, mae rhaid i ddatblygiad ystyried elfennau cymdeithasol, amgylcheddol ac economaidd. A mae'r un peth yn wir am ymdrechion i geisio ddatrys newid hinsawdd.
A mae'r mesurau mae wahanol gwledydd yn mynd i gymryd yn mynd i amrywio yn ôl y math a'r lefel o ddatblygiad maen nhw'n profi. Nawr, mae yna cytundeb cyffredin ymysg gwyddonwyr mae cynnydd tymheredd o 1.5 gradd Celsius yn hymheredd cyfartalog y byd yw'r terfyn ucha os ydyn ni am osgoi effeithiau mwyaf difrifol newid hinsawdd. Mae rai yn amau y byddwn ni'n anhebyg o gadw hyn dan 2 gradd. Ond mwyn cadw at y targed isaf yma o 1.5 gradd, byddai rhaid i allyrion nwyon tŷ gwydr i leihau gan 7.6% pob flwyddyn am y degawd nesaf. Nawr, dyn ni'n gwybod mae un o'r pethau cyntaf gallwn ni wneud i leihau ein allyrion o nwyon tŷ gwydr yw i stopio llosgi tynwyddau ffosil, ac yna dod o hyd i ffyrdd o gipio a storio carbon o'r atmosffer, fel bod e ddim yn gallu cyfrannu at yr effaith o tŷ gwydr. Ac yn ola, gallwn ni dreulio neu defnyddio llai o adnoddau yn gyffredinol. Ac i bwy dylwn ni edrych i wneud y toriadau hyn? Wel, mae gwledydd G20, sef yr 20 wlad mwyaf cyfoethog yn y byd, yn gyfrifol am 78% o'r holl allyrion. Ond mae angen i wledydd arall sy'n profi datblygiad sylweddol hefyd cymryd camau. Ac eto, mae'n rhaid i'r dair elfen o ddatblygiad, amgylchedd, cymdeithas a'r economi, i ddod ynghyd mwyn i hyn i ddigwydd mewn ffordd cynaladwy. Felly, mwyn taclo newid hinsawdd, bydd angen gweithrediad amlochrog multilateral, hynny yw llywodraethau'r byd, cwmnioedd ac unigolion i gyd i weithio gyda'i gilydd. Ac i ddangos mor gymleth yw'r dasg yma, dyma esiampl. Mae'r llun yma yn dangos Sicim, rhanbarth Himalaya yng ngogledd dwyrain India, tua'r un maint â Chymru, sy'n cael ei ffinio gan China, Tibet, Nepal, Bhutan ac un o'r rhannau mwyaf poblog India ardal gorllewin Bengal i'r de. Yng nghefndir y llun mae mynydd Kanchenjunga, mynydd trydydd ucha'r byd, ar y ffin rhwng Sicim a Nepal. A mae'r ardal hynny o bwys grefyddol a diwylliannol i grwpiau brodorol yr ardal, y Lepcha a'r Bwtia. Yn tarddu lan y mynyddoedd hyn, mae prif afonydd yr ardal, y Rangit a Tista, sy'n cael ei bwydo gan glaw monsŵn a dŵr tawdd o'r rhewlifodd. Mae'r ardal yma hefyd yn fan boeth neu'n hotspot bioamrywiaeth, sy'n golygu fod e o bwys byd-eang oherwydd yr amrywiaeth o fywyd gwyllt sy'n yno. Bydd y thrynnoedd rhewlifol, dyfroedd monsŵn a graddfeydd serth yn gwneud hyn yn ardal delfrydol ar gyfer cynhyrchu egni hydrodynol, ac felly yn ardal strategol gwerthfawr iawn. A dyma'n rannol pam y gwelwyd tensiynau yn Ladakh a gogledd Sicim ar hyd y ffin rhwng China ac India yn ddiweddar. A dyma Tista 5, argae hydrodynol gafodd ei gomishiynu yn 2008. A dyma'r cyntaf o gyfres o brosiectau casgeid rhaeadr gafodd ei grybwyll ar hyd yr afwyn Tista yn Sicim. Yn ogystal i'r argae gwelwch chi yma, a'r llyn sy'n cefnu lan y dyffryn nôl iddi fan hyn, mae'r strwythur hefyd yn cynnwys twnnel sydd wedi cael ei flastio a'i fwyngloddio i mewn i'r mynydd i greu twnneli ffrwd, headroes tunnels. Dyma lle caiff dŵr o'r argae i sianeli trwy gyfres o twrbeinau cynhyrchu trydan yn y mynydd, cyn cael ei fwydo nôl i'r afon rhyw 23 km yn bellach i lawr i hyd. Nawr, mae'r ardal yma yn un o'r 6 ardal seismig mwyaf actif yn y byd, a mae dros 18 daeargryn sylweddol wedi bod dros y canrif diwetha. Mae daeareg yr ardal a glawion monsŵn trwm hefyd yn golygu bod tirlithriadau yn digwydd yn aml trwy'r ardal, a gwelwch chi tystiolaeth o hwn yn y llun ar y dde yma. Mae'r difrod a'i achoswyd gan un ddigwyddiad o'r fath i'w weld yn y llun yma o 2016. Mae hyn reit wrth ymyl yr argae, ac i roi syniad i chi o raddfa'r difrod, edrychwch ar y lluniau hyn, a nodwch maint y gweithwyr sy'n trwsio'r tirlithriad i gymharu â maint y llethr ei hun. Yn 2004, roedd 34 prosiect argae wedi cael eu cynnig ar gyfer Sicim, a pob un wedi derbyn caniatâd ar y pryd. Mae'r map yma'n dangos lleoliad yr argaeau, llynnoedd a'r twnneli ffrwd trwy'r mynyddoedd.
Ond, wedi gwrthdystio gan y gymuned brodorol y lepche a'r amgylcheddwyr, gan gynnwys gwrtist gwrthod bwyd gan aelodau o'r ardal Zongu a nath para am 3 mlynedd, erbyn 2016, roedd y nifer yma wedi lleihau i tua 22. Nawr roedd sawl rhan i'r ddadleuon yn erbyn damio y tista ar afonydd arall yn yr ardal, a dyma nhw. Yn gyntaf, roedd bwysigrwydd crefyddol a diwylliannol gan yr afonydd i bobl y lepche. Dywed bod yr afon Romgang, er enghraifft, yn lwybr sanctaidd i'r bywyd nesaf, felly byddai creu argau yn rhwystro'r unaid rhag cyrraedd yna. Yn ail, mae gorlifod dyffrynnoedd trwy adeiladu argeiau hefyd yn golygu colli cynefinoedd natur pwysig gan gynnwys lwybrau bysgod. Yn drydydd, mae creu twneli ffrwd yn golygu blastio, mwyngloddio a symud lot o falurion graig, a hynny mae'r ardal o graig ansefydliog a chyd-destun seismig. Yn bedwaredd, mae gan mewnfudiad gweithwyr o rhannau arall o India sgil-effeithiau ar gyfer diwylliannau, iaith a rhwydweithiau cymdeithasol traddodiadol yr ardal, gan gynnwys iechyd. Ac yn olaf, mae arallgyfeirio afonydd dan ddeiar yn amharu ar mynediad dŵr i gymunedau lleol. Nawr y prif reswm dros y brosiectau hydrodydanol anferth yma yw i greu ffynhonnell egni adnewyddol i boblogaethau sy'n tyfu i slawr yr afon, a sydd â gofynion egni cynyddol oherwydd datblygiad a gwelliannau yn ei safonau byw. Ond mae'n rhaid i ni fod yn ofalus iawn wrth daclo newid hinsawdd i un grŵp, nad ydym yn anfanteisio neu niweidio grwpiau arall. Mae fe'n werth nodi hefyd bod pobl yr ardaloedd mynyddol yma hefyd yn brofi yn barod effeithiau newid hinsawdd trwy lleihad yn yr eira sy'n disgyn ac yn cilio rhewlifol. Goblygiadau wrth gwrs hefyd ar gyfer argeiliaid dŵr i'r bobl hyn yn y dyfodol. Felly, i grynhoi, bydden ni'n dadlau nad oes ond un her benodol yn wynebu ymdrechion i ddod i'r afael a newid hinsawdd. Mae heriau anferth ynghylch lefelau presennol nwyon tŷ gwydr a pharhad a llyrion. Ac er enghraifft yn 2020, fo hiriwyd cyfarfod hinsawdd blynyddol y COP oedd ei fod i gael ei gynnal yn Glasgow oherwydd Covid. Ond, o ganlyniad i nifer o wledydd ar draws y byd yn weithredu cloiau cenedlaethol a nath y rafu gweithgareddau economaidd a lleihau trafnidiaeth yn swerddol, dros y flwyddyn honno, fe ddisgynnodd allyrion nwyon tŷ gwydr ar draws y byd. Fe welwch ragolygon ar gyfer effaith posib hyn ar y graff. Ond sylwch hefyd mor fach yw'r enillion byrdymor hyn i gymharu â'r broblem. Yr un mor heriol yw'r dasg o berswadio gwahanol mudiadau a llywodraethau i gydweithio ac i weithio ar unwaith ar lefel deddfwriaeth byd-eang, ond hefyd ar lefel ein diwylliannau ni a phenderfyniadau pob dydd ni fel unigolion. Ond fel gwelwyd yn achos sicr, nid yw'r mesurau sy'n angen yn ei gymryd yn gwbl heb eu problemau chwaith. Yn bendant, mae prosiectau egni adnewyddol anferth fel argau Tiesta yn un ffordd o leihau ein dibyniaeth ar dynwyddau ffosel. Ond dylwn ni hefyd gofio, heblaw am ei sgil-effeithiau, bod prosiectau fel hyn yn cymryd blynyddoedd rhwng cael eu cynnig i bwynt lle maen nhw'n rhedeg. Nid yw fathiad diweddar y term argyfwng hinsawdd yn gorbwysleisio difrifwch y sefyllfa. Os yw ein ymateb i Covid dros y flwyddyn diwetha yn profi unrhyw beth, yna mae'n profi y gallwn gymryd mesurau llym iawn os ydym yn dewis gwneud felly. Ein sialens nawr yw i ddangos yr un bris yn ein ymateb tuag at newid hinsawdd. Felly, yn dilyn ein trafodaeth, hoffwn adael chi efo cwpl o gwestiynau i chi ystyried yn bellach. Gobeithio eich bod chi wedi mwynhau y sesiwn flas deiryddiaeth yma, a diolch am wrando. Hwyl am y tro. Croeso i Cynnaladwyedd. Heddiw ni'n mynd i trafod beth yw'r her mwyaf ni'n wynebu. Fe enw yw Dr Kelly Young a dwi'n uwch ddarlithydd busnes a rheolaeth ym Mhrifysgol Met Caerdydd.
So ni'n dechrau yn y lle gyntaf gyda diffiniad o datblygu cynaladwy. Datblygiad sydd yn diwallu anghenion yr genhedlaeth bresennol, heb rhwystro gallu'r genedlaethau'n dyfodol i diwallu ei anghenion ei hunan. Mae hyn yn dod o ein dyfodol cyffredin gan yr WCED yn 1987. Mae hyn yn cysyniad sydd yn galluogi i ni i meddwl am hawliau dynol, llif adnoddau a gwastraff ac ati, ac yn dod o'r uwch genhedlaeth yr ddaear 1992 yn Rio. Mae hyn yn pwysig iawn oherwydd dyma sut da ni'n edrych ar hyn fel byd busnes, bod ni'n gorfod edrych ar ôl ein pobl presennol wrth sicrhau bod ni ddim yn stopo yr genhedlaeth a pobl yr dyfodol i gallu edrych ar ôl eu hunan hefyd. So un o'r cysyniadau sylfaenol ni'n defnyddio yn yr byd busnes yw cysyniad gan John Elkington yn 1997, a naeth e trafod y 3 pilar cynaladwyedd. A mae hyn yn meddwl bod am y tro cyntaf ni ddim jyst yn ystyried cynaladwyedd o ran yr amgylchedd a byd natur, ond hefyd mewn busnes ni'n edrych am busnesau sydd yn gwneud busnes mewn ffordd da ar gyfer yr amgylchedd, yr cymdeithas a hefyd yr economi. A mae hyn yn pwysig oherwydd lle maen nhw yn mynd dros ei gilydd yn yr cylchoedd yna. Ti'n gallu gweld bod cynaladwyedd yn eistedd yng nghanol hynna, lle mae busnesau yn meddwl am yr 3 peth ar yr un tro. So felly beth yw'r 3 peth yna? Newn ni edrych am beth yw'r amgylchedd ein planed ni. Mae hyn yn eitha amlwg. Mae hyn wedi dyfynwyd gan Dopelt. A dwedodd e, mewn egwyddor, mae angen i bob genhedlaeth adael ar ei ôl safon amgylchedd da. Her ni yw datrys ein problemau amgylcheddol o fewn un genhedlaeth. Hynny yw, rhwng tua 20 a 25 mlynedd. Ac wrth i ni wneud hynna hefyd, ni ddim eisiau creu problemau newydd chwaith. Felly, be da ni'n trio wneud ar gyfer y genhedlaeth presennol, mae'r etifeddiaeth amgylcheddol o'r presennol yn gorfod lleihau ei gyfrannu derbyniol at lefel derbyniol. Gyda cymdeithas a phobl, be da ni'n edrych ar yw agwedd yr elfen hon yw ystyried safon bywyd. So sicrhau bod pobl yn cael ffordd o bywyd da, heini, edrych ar ôl nhw, bod nhw'n iach, bod nhw'n cael dŵr a bwyd. Bod nhw'n cael mynediad teg at addysg a sicrhau bod gyda nhw safon addysg da, bod gyda nhw swyddi a ffordd i ennill arian a bwyd ac ati. A hefyd cyfleoedd cyfartal a sicrhau bod na tecwch o ran sut mae pobl yn cael swyddi a bod pawb yn gyda yr un opsiynau mewn bywyd ar gyfer gwaith. So os ni'n edrych ar astudiaeth achos o Nike, nawr ni'n gwybod hein, mae nhw'n cawr dillad chwaraeon Americanaidd mwyaf yn y byd. A dechreuwyd nhw rhoi gwaith cydosod eu dillad a trainers a phopeth, a wnaeth nhw mynd ar contract i llefydd fel Indonesia, Vietnam a gwledydd eraill. A roedd hyn yn peth mawr yn yr 80au. A wnaeth hyn ar y wain a creu yr symudiad mawr lle oedd defnyddwyr yn mynd yn erbyn amodau gwaith gwael. Am y tro cyntaf roedd nhw'n ystyried, dwi ddim eisiau talu 70, 80, 90 pint, 150 pint am par o trainers sydd wedi cael eu creu ac ydosod gan rhywun sydd wedi cael ei dal 60 ceiniog am y dydd. A roedd rhywbeth rili anheg yn yr ffordd roedd nhw yn trin yr gweithwyr dramor. Wedodd Phil Knight, y CEO o Nike, yn 1998, "The Nike product has been synonymous with slave wages, forced overtime and arbitrary abuse, and I believe the American consumer doesn't want to buy products made under abusive conditions." Dwi'n credu mae hyn roedd yn wir yn 1998 a mae dal wir heddiw, bod ni ddim eisiau prynu nwyddau lle mae pobl wedi cael eu trin yn anheg ac yn ansaff yn eu gweithle. A mae hynna'n rili bwysig o ran lle da ni'n gweithio yn cynaladwyedd busnes. A nath hynny symud ni ymlaen at rhywbeth o'r enw prenoriaeth moesegol. A roedd hyn yn cynnydd sylweddol yn yr 90au, lle roedd pobl yn dechrau ystyried prynu stwff a bod yn ymwybyddus o lle mae'r cynnyrch wedi dod.
Defnyddwyr sydd yn prynu cynhyrchion a gwasanaethau sydd yn cael eu cynhyrchu mewn dull sydd yn lleihau newid ar yr amgylchedd a chymdeithas. Ac wrth gwrs, weithiau roedd hynna yn dod gyda pris uwch, oherwydd roedd yr cwmnïau yn cael mwy o proffidioldeb. A be oedd pobl yn trio wneud oedd yn osgoi cynhyrchion a gwasanaethau oedd yn rhoi effaith negyddol ar yr amgylchedd a chymdeithas. Yn y trydydd, ni'n edrych ar economi neu proffidioldeb. Nawr, wrth gwrs, yn hanesyddol, roedd y planed wedi cael ei gweld ar yr ochr arall o'r pegwn i creu elw. Mewn ffordd, yn hanesyddol, roedd amddiffyn y ddeiar ar un ochr a pobl busnes ar yr ochr arall, a doedd neb yn gallu gweld yr cyswllt rhwng y ddau. Ti naill ai yn rhywun sydd yn creu elw ac eisiau bod yn person busnes, neu ti eisiau amddiffyn y ddeiar, a doedd dim opsiwn i bod yn rhan o'r ddau. Heddiw, diolch byth, ni'n gallu deud bod lot o busnesau yn trio bod yn fwy naturiol, yn trio gweithio mewn ffordd a dull sydd ddim yn dinistrio yr planed hefyd. Felly ni hefyd heddiw yn gallu bod yr ddau. A hefyd mae economeg da yn da i busnes, a mae lot o busnesau nawr wedi ystyried hyn, bod wneud pethau o'r ffordd gorau actually yn gallu lleihau costau gwastraff, lleihau costau hyrwyddo staff. Mae yna lwyth o bethau sydd yn dod yn positif pan mae busnes yn gwneud pethau yn yr ffordd gywir. Hynny yw, cyflogi pobl lleol, talu cyflogau da a creu swyddi sydd gyda tal uwch ac tal uchel. Hyfforddiad dysgwyr gweithwyr lleol i cael swyddi gwell, a hefyd rhoi cyfleoedd cyfartal i staff i gael swyddi ar ddyrchafiadau yn yr cwmnïau yna. Be da ni'n sôn am pan ni'n trafod yr economi yw'r effaith lluosif. A mae hyn yn rili pwysig, lle mae arian o fewn cylchred economi lleol yn gallu bod yn fwy werthfawr na jyst yr arian greiddiol. Lle mae 10 pint o fewn economi lleol yn gallu bod yn llawer mwy werthfawr na jyst yr 10 pint yna, oherwydd mae wedi lluosi wrth pobl ail ddefnyddio'r arian yna yn yr ardal lleol. Gofynnwch chi'ch adra i trafod hynna'n fwy. So be di'r problemau mwyaf gyda busnes ta? Wel, yr problem mwyaf yw'r ffaith bod mae busnesau naturiol yn ceisio diwallu anghenion a chwantau cwsmeriad. Ond wrth wneud hynna, mae hynna naturiol yn creu mwy a mwy o alw. Ond dydy llawer o busnesau traddodiadol ddim yn ystyried effaith nhw ar yr amgylchedd a'r cymdeithas. Problemau fel problemau gyda cadwyn cyflenwi, ymosodau ar enw da'r cwmni, risgau cyfreithiol, difrodi'r enw da a rhwystrau'r farchnad yw'r math o broblem mae cwmni yn gallu wynebu pryd maen nhw ddim yn gwneud busnes mewn ffordd cynaladwy. A ni'n gallu gweld hynna o oil spills a ti'n gallu gweld y ffilm Deep Horizon lle an explosion on an oil platform sydd i gyd yn gallu dinistrio a creu enw drwg ar y cwmni hefyd. So weithiau mae yna canlyniadau difrodus hefyd yn 2014 roedd yna cwymp yn llythrennol naeth adeilad cwmpo ar y gweithwyr a nifer o pobl wedi cael eu lladd a roedd Primark yn gorfod talu rhyw 5 miliwn allan i talu i 581 o deuluoedd oedd wedi cael ei effeithio gan hynna yn 2014. So ddim mor hir â hynna yn ôl, 6 mlynedd, 7 blynedd yn ôl. So, yr cwestiwn yw, a ydy'r bai ar y busnesau ei hun, neu ydy'r bai gyda ni fel cwsmeriad? Meddyliwch am hynna am sbel, os ni'n dal yn prynu'r cynhyrchion, pwy sydd ar bai, yr cwmni neu'r pobl sydd yn prynu stwff? Wrth gwrs mae yna newid yn yr maes ffasiwn. So mae'r byd ffasiwn yn un o'r meysydd busnes sydd yn creu problemau mawr yn yr byd o ran landfill wastage, dillad yn cael ei taflu allan, yr nwyddau sydd angen i creu pethau fel cotwn ac ymlaen ac ymlaen.
Ond mae yna nifer o cwmnïau nawr sydd actually wedi creu opsiynau lle wnaeth hyn dechrau gyda M&S, Marks and Spencers, a wnaeth nhw dechrau shopping. Mae Topshop wedi dechrau brand moesegol. Mae Patagonia yn enwog iawn am brandio a trio stopo pobl prynu cynhyrchion nhw. Mae hynna'n diddorol. A hefyd mae Hyatt Denim, sef cwmni bychan yng Nghymru sydd wedi dechrau lle maen nhw wedi dechrau jobs lleol, maen nhw wedi helpu'r economi lleol, a maen nhw'n diddorol iawn i wneud bach o ymchwil mewn. Felly, yn sôn am ymchwil, dyma cyfle i chi gyd i wneud bach o ymchwil o fewn eich busnes penodol. So, dewisiwch busnes penodol a gofynnwch, edrychwch ar y gwefannau nhw, edrychwch ar newyddion, a gweld be maen nhw'n wneud ar gyfer yr amgylchedd, ar gyfer cymdeithas ac ar gyfer economi lleol. Felly i grynhoi, beth yw'r her mwyaf sydd gyda ni? Wel, yn yr byd busnes, dwi'n credu mae angen i busnesau i defnyddio dullau gweithio cynhyrchion a phrosesau sydd yn fwy cynaladwy. I sicrhau bod yr cynhyrchion maen nhw'n creu yn y lle cyntaf da ar gyfer ein cymdeithas, ond sydd ddim yn creu unrhyw newid ar yr amgylchedd, sydd hefyd yn gallu cyfrannu at economi sefydlog. So, os ydyn ni'n gallu cael y busnes i ffocysu ar greu cynhyrchion a gwasanaethau cynaladwy, bydd yn haws i bobl fel ni, prynwyr, defnyddwyr, i penderfynu prynu pethau sydd yn well i'r amgylchedd. So, yr mwy o opsiynau sydd gyda ni fel cwsmeriad, yr mwy ni'n gallu helpu'r planed hefyd. So, opsiynau i ni fel prynwyr a defnyddwyr i'r un o'r heriau mwyaf yn fy marn i yn y byd busnes. Am fwy o wybodaeth, dyma nifer o links, dyma nifer o pethau ti'n gallu ymchwilio, a diolch yn fawr iawn am eich amser. Gobeithio mae hyn wedi bod yn pwnc diddorol i chi. Diolch yn fawr i chi, Matthew, Kate a Kelly, am mewnolog mor ddiddorol i newid hinsawdd a'r gwahanol rolau sydd gan llenyddiaeth, deiryddiaeth, busnes i gyd i'w chwarae. Dwi'n gobeithio bod chi, fel fi, wedi eich ysbrydoli gan hynny a'ch bod chi'n chwilfrydig i ddarganfod mwy am y pynciau gallech chi eu hastudio yn y dyfodol. So ar diwedd y ddigwyddiad yma i gyd, bydd pecyn adnoddau i chi gyd i'ch helpu chi adlewyrchu bach mwy am y syniadau gwahanol ydych chi wedi clywed heddi. Mae'n bosib iawn eich bod chi darganfod diddordebau newydd i'r gobeith, a bod wedyn gennych chi'r cyfle i ymchwilio'n fwy. Ond mae hefyd y bosib bod chi wedi sylweddoli'r gwrthwyneb, bod chi ddim diddordeb mewn rhai pynciau. Mae hynny'n hollol iawn, mae hynny'n gwybodaeth defnyddiol hefyd. Nawr mae hi'n amser am ychydig mwy o wybodaeth a chyngor o gynaelod arall o'r Rhydwyd Seren. Ond peidiwch yn nghofio bod chi'n medru alwylio'r sesiwn yma yn hwyrach a chymryd bach mwy amser i ystyried yr hyn dyn ni newydd clywed. Diolch, hwyl.